Cześć. A tutaj mamy białą orchideę, która je pokarm dla krewetek Sulawesi Natural Shrimp. U mojego kolegi nie je. Podobno krewetki nie jedzą, białe orchidee, ale u mnie jedzą. Nie wiem dlaczego. Mam je w sumie od dzisiaj, od pierwszej w nocy. No już jest wieczór, bo to jest około 18 godziny. No i jedzą. Może to tak jest, że krewetki się przyzwyczajają do danych pokarmów i później, że tak powiem, wybierają lepszy, który im smakuje. Jak nie mają co jeść, to jedzą to, co im się daje. Ale tu podeszła pierwsza w sumie biała orchidea i bardzo jej chyba smakuje, jak widzimy. Spróbuję zbliżenie zrobić, żeby zobaczyć, pokazać Wam, jakie one są piękne. Naprawdę kolory są świetne. Prawdziwy kwiat orchidei. No świetnie to wygląda. No pokarm. To jakiś podrostek, jak widzimy po lewej. Tam łepek spinaty to olbrzymka. Tam jakiś kardynałek też podrośnięty. A tu jest podrostek. No śmigają nieźle. Ten pokarm chyba szybko zjedzą. On się szybko rozwala, szybko idzie w toń wody, ale bardzo go lubią. Nie wiem, przedtem jak nie miałem białych orchidei, to nie wiedziałem, czy one lubią, czy nie. Kolega mi powiedział, że nie lubią. No ale może nie wiem, u mnie może nie mają tego samego pokarmu na skałach i dlatego im smakuje. Kolorystyka świetna. Może wyjdzie tutaj ta biała orchidea. Jeszcze ją złapiemy z bliższa. No super. Super ta krewetka wygląda. Nie oszukujmy się. Są przepiękne. No oczywiście kardynałek musi przyjść w kadr. Bo on by jakby nie przyszedł, to by nie wiem, co mu się stało. No i wcina pokarm. Wcina. No nie wiem, dlaczego kolegi nie jedzą. Może po podróży zgłodniały. I się zbiera i druga już się pojawia. No będę troszkę nagrywał teraz o białych orchideach, bo tak to jest, jak jest nowa krewetka, to człowiek się tak cieszy, niezdrowo podnieca i często nagrywa. No, przeganiają się, no ale ktoś mi powie, że to jest brzydka krewetka, to no przepraszam, ale idź do okulisty, albo zmień okulary, albo nie wiem, lecz się na nogi. No przepiękna jest krewetka. Kolorystyka w ogóle nie do opisania. Wszystkie kolory, że tak powiem. Biało, czarne, czerwone. No, schowały mi się. No, już kardynałem wchodzi. One się zbierają, bo nie wiem, minutę temu wrzuciłem. To pierwsza właśnie biała orchidea przypłynęła. No, później spinaty i kardynałki. Kardynałki moje jedzą już wszystko ze spinatami. To już chyba dzisiaj mówiłem w innym filmiku. Dobrze, nie będę Was przynudzał, ale patrzcie, jedzą. Dzięki, trzymajcie się, cześć.